Juan-jua banta Karina, Shalom. Bapak inang sini kekelengan nami marang idi kepe merbekas. Mersampang deket merlolo ate ngodiri, buideng kita pejumpa ibas acara pepalum ate. I kanal YouTube YKB Bahasa Pakpak. Derang mak deng ku pesakat kami sukutan keluahan en, mersodip mo kita asadak tong idengani tendi perbadiai kita. Ale bapa nami si permasih ate. Pasu-pasu mo kami deket tegu-tegu mo kami, iwagasan tendim simbadia idi, ibas sukutan enda. Amen. Renungan ta sedarien, ibuku renungan wasiat nai, si merjudul, gabe oda jumpa nenge. Si bagian idok lapihan simbadia, imosi tersurat i alamat si puluwalu, ayat 20 sada, soh ayat 24. Janahanat si bagai pusat permenungan ta, imosi tersurat i ayat pe-22 kan si mendok. Oda nenge terdengkoh i tengah-tengah mi sora kucapi, deket sora perende, nang sora sordam bak sarunepe. Oda ne dapat i tengah-tengah mi, kalak pande menepah, barang sora menutupe mak terdengkoh nenge i sidi. Ale dengan siku kekelengi kami ibagasan Kristus Yesus. Hukuman ni debatami ari segen, bersifat dunia si masa bagian dari. Tikan ibain debata meresep bana nai karinana. Ipelua ia mo walu kalak sambing ibagesen bung kinuh. Idi mo sada gembaran hukuman ni debata mi karinana. Bagi mamo, meresep ngo ibain debata karinana idi, kumerna kejahatan ni jelma. Ibas alamat bindu si puluwalu ayat 20 sada mengketindangkan, bahkune kaduan, malaikat ni debata memaing meresep kota Babel ni laut. Gelar Babel, imo simbol karina kegegohan sosial ekonomi, deket politisi demonik, si mengulakan perubatan, perselisihan, cubelek-cubelek, deket kejahatan si deban. Simbol lautan boi siantusi bagai sada bekas, barang pesada kuasa kegelapan. Kumernakan idi arti ni Babel, ibentirkan moi mi laut, petiridahkan imo karina kegegohan tendi jahat, deket kuasa kegelapan ibentirkan gabe oda jumpa nenge. Kalak si pande ibas menepa, bak menutupe ibentirkan mamo. Si masa enda pecidahkan akibat si meroha kalon, deket karina kini hangga narap hukuman ni debata. Oda lot idah deba nenge. Taidah i alamat si puluwalu ayat 23. Jelma idi gati kalon ngo memaing alasan ciboni mi pelanggaran komunitas barang pe sistem masyarakat. Contohna, pekilakon ta memaing keputusan sendiri imo memunuh. Iulakan moi kumernam bue kalak terlibat. Tapi keadilan Tuhan menetap ngo. Karina kejahatan ta ibas dirintah. Kalak si deban dekat isi kuliling ta. Kenah ihakimi ngo iji. Mi karina tinempana ngo ibereken hukumenna. Kumernakan idi. Oda boy merdua ukur. Lako mengulakan integritas dekat iman. Ibagasan konteks keluahan i dunia endah. Mersodip mo kita. Kupoji kami mo kono Tuhan kumerna adil. Keadilanmu da ngo dekat oda terasa. Kono ngo menghakimi ibagasan adil. Lias ate Tuhan. Amen. Bagi mo renungan tasi darien, ulang lupa ki subscribe, like, janah ki bagikan beaka dengan tasi deban kena. Merkiteken kita karinana enggo terlibat ibas pelayanan pekabaran Injil reba YKB. Tuhan Yesus permendebasa imo si masu-masu kita karinana. Juan-juah mu banta. Shalom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang.
Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.